No creerás cuántos gatos hay en esta isla japonesa. Tienes que ver esto si estás obsesionado con los gatos adorables. Imagina un lugar donde los felinos dominan las calles. Sí, es real, la isla de los gatos o Aoshima. Es un pequeño lugar en Japón, donde los gatos están por todas partes, gatos descansando en muros y tejados, gatos jugando entre turistas y niños, gatos encantando a los turistas con caricias. ¿Los humanos? Apenas hay una docena. Los visitantes vienen de todas partes, solo para pasar el rato con estos peludos lugareños. Si amas a los gatos, este es el paraíso. ¿Visitarías la isla de los gatos? ¡Haznos saber!